داخي يزش نان موت بوتسش أمن عادة جوارش خلويس أمن وزاول سك ياد شي ميقرحم لقلوات دي يحسي دوجدت دوستهي بير خاندنس حقيقيس زنگولج أم دار قير دار يوزر دو أولج مخيلر زبوخ تسانيو قير دابول بين بيري بيش مشك داخو إشكولشك قيول ديشر قوششك لاحتش خلباه دننا كاتسولج هيك ديج قديس تحقيق جي ميقا سدولج ازدي تهي ميق كونشي حقو تسمو بوش ناخا شاشت ناخا ناقبالج ملاشلار دي لاحت ازبيق توقمي بول خجش تيرتر نامير شئيلج إشكولي خلرتوا ديشر خوشت ازبولخ урока классыл арах долж сахтырц дакуй жлат док хастыждар кетум бол алла металы хилыр غلا على أشياء патриот вот защит вот коммунио любой время вещь хан сама ши кам горди ши мох горди ши дерц горди ши сац горди волвизи волкич вож вожва коммунио я коммунио иш коммунио помнишь коммунио мягкие во все времена с того дня, как мы добровольно вошли в состав Российской империи, Цуханенца, преданный душ, патриотыш буш, шашта дуажу декархан, достойно выполнять мы уже поколение хадахады. Русско-турецкой войне, гражданской войне, отечественной войне, советское время, после развала Советского Союза, Российской Федерации, Демол Булшаны, Рейхан Бабахадей, Рекебинахда. Преданный Бог, патриотыш Бог, шаж можешь Бог, шейхам сил гордишь, я гордишь. Любое время цахаби хашам, да, Бог, во все времена, не хамыш хаш, лакалатыш, сидор ваш хадин хамдулилер. Русско-турецкой войне, вей что-то, участвует, я нахуй, конь. Это царская армия Санлучана, дикие дивизии Лучана, дикая дивизия, ингушский полк Хани, дагестанский, так и осетинский, церковные дивизии, дикие дивизии Вашанца. Участвуют для полный кавалер георгиевских крестов. Это все равно, что сегодня Таган, может быть, герой Советского Союза, герой России, но Лахашан с полный кавалер георгиевских крестов. Уж герои же, да, вы мемориальные называли, я кажу, что Аллахч, что Охоты, что история Ачайш, да и Амана, мягко ревет, Амана, Кейнах, Дезу, может там, да, может Дину, Мала Хавулени, может человек Аман Хамдлак Вахтат, Хождев. Поэтому соседяне, может, Киев, Осман, полный кавалер Георгиевских крестов, может, Чичважба. Хар Тейпан, Хар Цельный Гавай, там гражданской войне участвовали. Шуан Хош, духот хам то малабы. Денег хастом. Далаковский бог арцев. Ой, парламентер бахта, без сопротивления, чактар, деш плащ, элч. Орджоникидзе, Сергей Орджоникидзе Ханвилов, большевик революции провести. Сентябрь Гекала, Лакур Ахриев, Асамбек Шериф Погуш. Первый вахана сел на Кавказе, революция, Сентябрь на Бахар, Жолайбе. Это история Хадиш. Цигиш мешки очак баты бац, хадал болтуды. Нец эйли топышти, торышти, шалтышти арбен. Регулярно действующий армия дали на царплан сорвания. Одно ар вашмешки, да, шанс памятники. Цигиш мешки вазок техиш. Знах юрту авиа хашпянштя. Вот это юрту, экшин юрту, ай юрту, демалю юрту, борок, сурхоту, отряд. Башань это вазок техиш. Хауш, валермиш. Пример жох вейки. Настоящий патриот шхани, хайохту ягати. Даймох лорбеш халхахта чарабы алай, денул майрыл гойтыш. Золзол гойтаяц, цакы. Цехазачы, тохкамы боглоши, илмын хоши, белгулдус. Мелкызы, шолхани хайли, яхин ешече кичханып, цохдол масылыш дуқды. Из ишколи кетум боглахыч, ехыр хош халхдуах. Замало в школе задание оркон. Бог не борсон. Систем тхан положбо. نخ سخندور هم خوش بوش نا خات خاتي سويدن حقوليها طواها ور باشكي خوي طواخ سنكارس وتي اشتوجي اشتحمد تم حم تم دوخ تم حم خويهن دبواج وريبا سوها فخيال ور ور باش دار كاك ورسو هير نتهر مدام دواسو هير ستمت خالنا اخي مخرجي هذا وش سكاش مش تكي اكو بجي اخا تورش تي تو بشتي تو دا بيش تان نو اصل بيش Тупо заряжаешь, лазишь, ранен дячат. Перевязка, же, надо кураж, привести время к ребятам, 20 лет.
يلخيت ورداتي هذا قيها ديكي كانت غالة وكانت بال والشانت ويداش هن اوش سأولي ديكش كانت دوخ بركة دال اشت وچو دوخ ظلم دال ديكل يوحقش بهيك ديس شيتاني غير داولوين تيبن يقي يورت ميقا يقي هار ساقا خاديز شي تيبن ميقا سيديح قاشر سرش سار مسلس حقيبي بيز ويقون برج دقوقش داقي ازولق اشتلات ويديشر قوتششك ذا يورتره واقع بيش كولي هاش كولي عطيا واقع إذن 24 هاتي هوا ضربات دي بحكمش بوش حتخش بوش эй هوا برفانو يوم كيري последний защитник Брестской крепости Вальдмухойш нагати картой его ой касаро его зауро он жабре кадзе рашид ха те пан болегня батирканя бакартышня чумакня бекня бачиш хате да цацада الموضوع سكتوخ كردري خبر حرجة حتقت كاتر حمر دوجدري بس هاي المومنت في شارع بيتك كاتش كاش حمر سهرين تسدير سابيس مر سهرين تسدير بوش بشارع بيرشت بوز بيش شي تربوش خاديز ميخ قونش حناغوال سارتياهي اوتو بولش حقي بيبيس قون برش ويقوانيس شي ميخ قصر بوزم تيغلة تابول قيتدش لدرلو تسيج دن دبح بيس ازبولخ هات دوتس حمد هار يرتر حبان شناخخ كمن سيلах قوانجش буаци цаюрт хэнеавцве. Первый герой России после распада Советского Союза Харамбау. Аскаров Сулбек Сергеевич. Правильно, садись. Хожу, кабаны кейна будешь, кабаны унгиш будешь. Аскаров Сулбек, самолет неисправно чудо-шана, он мог катапультироваться. 600 годах еще шанукс, но самолет чужд был шаньют, дух на азиза душан. Раз вал, глаза, смотря смерти в глаза, и человек будет хуже, самолет увести, да, все скажешь, а, турку. Уж будешь патриотиш, уж будешь, а вы на силу должен Афганистане служить, да, бекегина веюртер, малуша хож веюртер кегинах. Вехак встречи, ну они вехабяка, афганцы больше хаудры встречи. Где он Гусар Хамид? زورو مراد كتزوي رمضان. Садись. Ага, скажи ему, кегина би, начиная с русско-турецкой войны, говорит, царь, хадна, царь, сидуаш, хадахкаш. Тана, эй, качашка, учит, эй, патриотизм, чарайнлеш. Эй, мала хамдилдиш, ирздор на душами. Что ирздор на душами? Томаш тажли, давил дей бытха, царь дей бытха, пример жвали шо душу. Раняхти оласус, царь бареч, раняхти на них, дикич хамдта, сидах душ, шейхам тадет душ, аман хам лакадет душ. В республике, в государстве, в лохлахте душ, тогда еще душу, но дишь ты злош. شيدانيان سيدتشو ميق سيدد تصولي أرح جاء لورلي ديسي سانساقتس تايوشان ديرك أمدوست اشتحيخر خوش حاف دواخوس أرح وش مشكلة سماما قررت خذ وقعي خبي كنا غيري المستحديث إذن فوق حيقا حالبا أفت سالي آتوك واش ملتيري باتيال مبين مواجهة واش ناتيا وبيبي تاي وحمد عداتس إذن خذ وقع ددير بأي عادة ستور ده إزي وقستاهيقا سقاونا هذا الشيء تبدأ تسلوتي خناتها إزمي момент تقول بشار за пределами республики Арахаш Ешар Дохи, Бошар Дохи Ингушетия Русляч достойно они вели себя достойно они ребята своего народа ардизваш Даница мешет хахах кавня до хостя Рахавря Мироховича Айгш Хамна сидишь шкам сидишь шитейбл водишь شي مخبر بيش تعويس دارش أهتني دارش أمن حملتي شيء واخر توادي للريسبوبليكي في باتشا في لقواتي دارش موش دار يحتوى كريتنبو ديشر قرششك لقوش خان هيخر خوش دوزيت ويداي خوز غلقش بيري بيزم ديكي غطبوت شاش تقيري حقور دوتش خلش شاش تنياك عدبخ خوش خوزاقش آورح إس هيخر خوشن حبيلقل دي احتو بيلش شيء دوز دابا خاصها دايو كلشي بعادة تجديد تاع خندات هادي تاع خندات سحن قمر خنداش دابا داني يعني يهري حاج دا الله خلي واخاش يهري واخا الله خلي خاص بلوري اخاري حاط في دوش امدري واحد تاع ما حكي الشات تاع رجالي دابا غادي بين دي راسو بات لا ديال
إذا عمو هذا إيدي رياض وصلاح نيكوش بس ما يتصير مش بحمد لق لقط الدعس دادوش ديش دادوش آن واش تخاط آن دوتش خد يا بابا متزه والله شو إصلاح حمدات ما خير خيرت لي غلط وده كمان دير من ذاك كم زواد كمان دير أدري يعني إيه كذي كاوش مش لقوت بوري كذي تحت أتقول أتشوف بأتيستني باقي ببريدن دوجي درس من ندي تديش فانت يسي بروشي زاش السير ديال الباور داش تاع ديز واش شاش ديال Каста мех кцер безим собакш. Мех кончи кебер дахач балхах. Урок чакканчул таа дицер зорнян мусас. В школьной программе темы связаны с огневой подготовкой, строевой подготовкой, которые необходимы в армии, военных структур служит, внутренние войска, мы чавали. Так, издвачешь, цяхажи тема патриотизм и верность воинскому долгу, я хочу тема связана с воспитанием духа и патриотизма. С патриот я хочу дошвана, с фиахи, с ракетом да хочешь, хочешь да хочешь, сам пример приводить дешь духовош, бирш, он шей дешка, норвашка, ёлбурт, эмтханна был, нах сам пример приводить дешь в школе, сам да духа ходош, приглашать дешь участников, ханзм высават схера, великий отечественный ветеран, сыг высават, афганцы, ветераны будешь, кулыш, сам из обязанность, из долг. Патриотизм, долг аман, я может халбез, малах качество жолш халбез, фадиш кач ахуд аман хамяхаш, пример проводить, с афганцы, качары выступать, и сас беседы проводить, бог. Да, дух метик же, да, я же бог кашал, герой Советского Союза. Цанит именно у юхтера, Баркин Хоев, Ясмази, Ахмад Яхсагвар, Сесундагуаз, же пример проводить, Аздой бар, бекнян бар, теркянян бар, бахшнах шейл. Так дуа ханяхку аздори ахшал. Эштехун афганцы царат лучше кивей молодежь. Хвартой, хамхой, гасерня, зорня, бекнян, ха тейпен янян. Квазой, узмал тейпен хана нах участвует явей. Афганцы бабабро. Уёшта Türkiye киев Жабрял, Гадиев Хамид хан. Гасаро Хамид, Зауро Мурат, Шкегинах на самом деле боевых действиях в Афганистане участвуют, награды жуж. Царь Шарлил, где Хамаш Хадуциш, царь интерес у себя ладуш, урока, общий харбе халадуш, Хамаш мероприятие проводить дуа. Это польза худцена пейтур матичич. Он был хан, он хайбулыш, масбулш, он хайбулш, чакбе нахвирш. Добровольно, ар Первой мировой войне, русско-турецкий, докнах курхайбол, абяхка нахбут, хабеж вейцухули, за тех вей юк Мухаммад. Дейва херсдузден док сила холкожде, кужаат эхе схош хелиес, вахахчар ахал дуахш хелч, бири безим табот. Сун хош хант Америки, бахаш ахрини аши замсагу. Цушин замсагу, шин вош шейлил деч эздилах, царчу адлу кост бяпш. Та саги бокуя. Юх юмуттар. Так ачибек адло наблюдать флилдош мал лилдрик анки чай хандет та хотен урсан лил извор хаттер деш тaqamın abuçiyir izde так цармех дух учёный лингвистиш галай мотте амби булбун нахбут ишки анкиш бан цар эздил даязди булбун халкы тун бок саги бок юх юметтат ну так цар лилдер şey qamın ezdildir kayçi ujetsu riyaz bolsun otel material yazıytar اسمه حمدده خلش تهان ازدل عدل وكوتا دي اربادات وازدل ديشا بان دقي جناح بو بريادش نخلر دحو صبرش ديش سلابينكي خنبلي او عبخش موسكوي امريكي دق شي ديغتر غلقتا ديشا تا بيحكا ناخ سيدير باخش ناخ بو اشتخلش ديك ترسو كي جناح قمن غلق دات دالتش وغلق ارجع عامل يلش غلقش دولش ازدل دولش قام اولات بو تخندات دري دادياش اجلات سايل تمثل دول الداسحون قستين تاخدو شتاخن دري دينو حالات همدي حاش غلغي دولشخان دولج رخم بات غورجش الن دا قود له وعن دريك كيفيا بريت شرا حقيفيا شوط يا غورجش غلغي لامچي ويتي ازدل عمدي از اتيويش اكزامين ايتي اسو عمدي ديتي يخويتش خنو غلغي ميك كوكاز غلق عمدي وينيخ إمين غلغاشتر ازدل عمدي اسو عمدي ديتي تون خلط تيتول دالوش خنيات
في سيداديت صار إيلش حتى وال سيدول شقنا سولميكو برجش بي حتى وال أزدي بلش حق بيحكب داج ريفولوتي يانج خان صح ظلم ده تحن أبصروا شيء قمن صح أبصر والله يصل خنوات يدعار بتشا تركي وريم خنوات يتحرت يواش خانه ويصل بوج أبصر خن بات قمن سيدول يحيلوش مسني مسلا وات بيشوف حبوش بيري سكيت ملقبش وين هدينش تيبار هيخر خوش ديكودو ميختوك موزي بوخوش اشتي قيوتش موزيش شيرغ دوز احتو بتصار قمن استوري بوز مليل بوي واخ شكولش ثاني تخو اخان دوار دشان يرش تخو اخان ازدد دي الي وال وتشيتلش هيخر خوش وال تخو شكولش ثاني بوز مجليل دو مش خانا شبيح كاتش خانا هي تخي بستيا يلاي ني إيسح ديالش لا يولن يالصح دالس وخش لبوسك هافين واخ اكسكورسيو لبوسك حمز دي شلش دكتور سان سان تشامبو صار حقيقتاش خاطر جوبتل هنزم سايت جولست سايت ستاني выставить دي مخليش دوق تخا بين رج ازدهرج ديدواتش بين رج دوق نخب ويفيت يا اشتو اخ سايت ستاني حلقه تبع سوق سقو غوي درجش دنيان تخزاч ارسي يازن خوچو Пушкин Александр Янет خاديس شي قمن استوري خانز داد دواتسج دس السخار السلارهر يحدولج ده داو احتو باقل هيخر خوي دينانوي داش ليل دير دوزش صار ورخ قمن يحيولش ميخ قونشي عقيبي